Hello guys, chwng tini hai tini omo tamo je saimanai comment khe sai rikha tabukno. Yang sini. Hello, ani YouTube family rok, bahai tong kha khe norok joto kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hwnkhe ang tini hai khe lamsokani Life Proof Lifestyle channel o. Hwnkhe ang norokni bagwi tini tai kaisa kwtal lifestyle eba biography tubui phaikha onek din ni pore. Hwnkhe bo khoroksa content creator hwnwi sinijagwi tongo. Tai kebo chini takhuk Rimen Debbarma ni lifestyle eba biography rok. Hwnkhe chwng o video ni bisingtwi saimalainai bini kami rok boro tai bini qualification bwswk. Tai bini family member sab sab tong, tai bo kaijak rok de, aborokno chwng o video ni bisingtwi totally saimalainai hai diba. Norok tabukno chini takhuk Rimen ni acting rokno hamjagwi tongkha, tai bono support khai tong khe o video no kaisa norok like torwi mano bwla hai diba. Khe kok rok bisi sai kwrwi video no nailai bwkhak thana swnam phari. Hinkhe phaidi chwng puila o swlaima phasing thanglainai chini takhuk Rimen ni real name rok tamo rok hai diba. Hinkhe dara nini real name tamo? Ani real name bo Rimen Debbarma no. Hinkhe dara nini nickname eba nono nok rogo lobwi ringjakma rok hinkhe tamo hwnwi lobwi ringjak? Iko nok rogo hinkhe to ano Bablu hinwi ringo ani ma song. Phaidi hinkhe chwng swlainai bini date of birth, bini achaimani sal rok hinkhe bwswk rok. Hinkhe dara nini date of birth eba achaimani sal rok hinkhe bwswk rok? O, ani achaimani sal hinkhe 7 tarik 6 mas 1997 do. Hinkhe dara nini tabuk present age rok hinkhe bwswk rok choli tong? O, ani tabuk present age hinkhe to 28 plus choli tongo. Hinkhe phaidi bai chwng swlaima phasing thanglainai bini height tei weight rok hinkhe bwswk rok hai diba. Hinkhe dara nini height hai khe nini lokmani hinkhe bwswk eba nini weight hai khe nini hilikma rok hinkhe bwswk rok? O, ani height hinkhe to 5 foot 5 inch amo hai rok kwlaio, hinkhe ani weight hinkhe agio sumani hinkhe ogo rok ta 49 rok. Hinkhe dara nini religion eba dhormo rok hinkhe tamo rok? O, Christian. Hinkhe phaidi bai chwng swlaima phasing thanglainai bini village hai khe bini kami amchai rok hinkhe boro rogo hai diba. Hinkhe dara nini village hai khe nini kami amchai ni mung rok hinkhe tamo rok? Ani village hinkhe Chandrakanta Para, hinkhe Khowai district ni under o kwlaio ta. Hinkhe ano mo near hinkhe de Tulasikor market bai. Phaidi hinkhe chwng swlainai bini family member sab sab tong tai koijora tong chwng swlainai bini bisingtwi. Hinkhe dara nini family member sab sab tong tai koijona rok? Ani family member hinkhe total sat jona. Hinkhe chwlani bisingo hinkhe ang no kusu. Hinkhe dara nini education eba rwngsrwngma rok hinkhe bwswk rok hai ta? O, ani education khe 12 pass khaimani pore ang 3 bosorni diploma khaijak JNM nursing. Phaidi hinkhe chwng swlainai bini hobbies hai khe bini muchungma rok hinkhe tamo tamo rok. Hinkhe dara nini hobbies hai khe nini muchungma rok hinkhe tamo tamo rok? O, ani hobbies hinkhe to video editing tei video create omo hai. Phaidi hinkhe chwng swlainai bini favorite ni no twi chwng swlaima phasing thanglainai hai diba. Hinkhe dara nini favorite color rok hinkhe tamo tamo rok no bisiba hamjakgo? O, ani favorite color hinkhe je black tei yellow omo hai rok hamjago ang. Hinkhe dara nini favorite singer chini Tripura ni wngwi tai Bollywood ni wngwi hinkhe nini favorite singer hinkhe sabo sabo rok? O, ani favorite singer hinkhe Kokborok ni hinkhe Bai Parmita Reang tei Dara Biswanath tei Bai Sorgosri, hinkhe Hindi ni hinkhe je Arijit Singh tei Zubeen Garg tei Kumar Sanu omo hai rokno ang hamjago ta borokno. Phaidi hinkhe chwng swlaima phasing thanglainai bo khoroksa kaijak da na sikla koda chwng o video ni bisingtwi totally saimalainai hai diba. Hinkhe je bini followers rok hinkhe to kha khaya borok saimana bo khoroksa kaijak tai family khajak. Hinkhe khe bo mane borok kaijakmani love marriage da and arrange marriage da hai diba, hinkhe chwng abono swlaima phasing thanglainai. Hinkhe dara norok kaijakmani love marriage da na arrange marriage? O, chwng hinkhe to love marriage no, classmate ta chwng. Hinkhe norok khna khna borok love marriage no kaijak laio. Hinkhe kha khai norok saiman khna chini takhuk da Rimen ni lifestyle eba biography rok o video ni bisingtwi. Ang bini favorite food swngnani kisa pogwi thangkha, hinkhe ang norokno khnari maliya, nakardi. Hinkhe kha khai norok o video ni bisingtwi bo saiman khna hwnwi. Hinkhe norok tongmungno ani channel o norok kwtal wngwi tongo eba subscribe khlaiya tong hwnkhe please subscribe khlaidi. Tai obo ani kwtal channel, norok please subscribe khlai ano kuchugo kanani bagwi try khaidi. Tai agini channel ni hai kheno oro bo norok ano bwskango 10K karnani bagwi norok ano chaitokdi. Hinkhe malai lamni swnai joto kaisa kwtal video rok tubui. Thank you for watching. Bye. Tiprasa ayuk lokthung.